Youth president wey dey rape youth. Very Dark Man. Youth president wey dey rape youth. And even the Blord said, "Is the youth president for a reason." Brother, calm down, calm down. We support you. We support you because we feel like any youth shouldn't be victimized. But if we discover say you dey carry people money, ah, no, we go victimize you well o, honestly speaking. The reason why I supported Blord was that because of what I see every day in Naija, to see how many, many youths are being victimized and everything. That was the reason, only reason I supported Blord. Not as if I dey gain anything from or anything. And also, I'm not part of those reasons. I'm not part of those people that think every rich man is our problem. You understand? There are genuine rich men. But if you are a rich man, you come get political backing, you come be politician, my brother and sister, immediately I will withdraw my support o, because I no get hand for any politician matter at all. Come dey support politician. Well, Blord was released, thank God for him, and went partying with Obi Cubana and the rest. Maybe in a way, he tried to, okay, we don release, and they tried to, like, you know, pepper Very Dark Man there. But Very Dark Man don already talk and say he has nothing at all, nothing at all, nothing at all to lose, according to him o. He has nothing at all, nothing at all, nothing at all to lose. And Blord, abeg, like I've said before, you need to be extremely careful. By the time we Nigerians discover say your hand no clean, like I've said, if na how they take dey transfer money, person and money, transfer person money hook, yeah, of course, return the money back to that person. And again, you should work on your customer care. You do not have to respond directly. But if there are some issues that you must respond directly, like the one you respond to Very Dark Man and say mumu customers, that is pride. You know, nobody give you the goddamn right to call your customers mumu. And also, come dey insult VDM as well. Nobody give the goddamn right, but una, you two are adults. But at the same time, guys, make you learn how to talk now. No talk, no let money carry you go where you no know. Be humble. Be humbled. You understand? You can be angry, but no allow that anger come outside. You could have easily say, "Oh, sorry for the complaint. Reach out to our nearest office." Check it out. You give this something. Please, always attend to your customer well, because many people now no go want sign out to that app when they know say you no dey attend to your customers. Haba, calm down now. Calm down now. So, that being said, let's move past that. Let's talk about this woman who was talking about people who like to travel and the reason why they travel out. You know, the people who say they miss Nigeria and the reason why she feel like those Nigerians outside Nigeria miss Nigeria. Come hear story now. You see all these our abroadians that claim that they miss their life back home, that they miss closure, they miss their domestic staff and all that. Ask them exactly what they miss. They miss their domestic staff, they miss their driver, they miss their nannies that raise their children while they do their Netflix and chill, while they fix their nails and relax. They miss people that carry their handbags up and down. They miss people that call them oga and madam. They miss people that are afraid of them, that live constantly in fear of them. That is for most of them o. I'm not saying it's all. But guess wetin? Abroad na DIY. But hey, I brought good news to you. Listen o, there are drivers there. Hire them now, make you pay now. Check their bills now. There are minders there that can look after your children round the clock, 24 hours. Hire them now. Check their bills now. There are people, chefs here who can cook your meals. Restaurants that you can be buying food 24/7. Check the bills now. See, let's be very frank o. What people miss is those underpaid labor. People dey pay peanuts, yet they gain so much from those people. Some women back home have never bathed their children for years. Na minder, na help dey bath their children, domestic staff dey bath their children, dey ready them for school. Some women, it's only you see them in picture with their child to know that this is their child. At parties, na that minder go dey with their child 24/7. Their own is just to gallivant and groove and gossip about everything that is happening around their vicinity. Na that underpaid staff, that's what most of them are missing. I know some people genuinely miss closure back home, but most people, na those underpaid staff. Abroad is DIY, do it yourself. Everything wey you dey long for for Nigeria, those places, they dey here now. Pick am up, chest the bill. Minder, chest minder bill. Driver, chest him bill. I see one lady for Nigeria to even carry her own handbag. Young lady like me o, to carry her own handbag na big problem. Anywhere wey she dey go, her domestic staff go carry her handbag, dey follow am up and down. Na the same domestic staff go hold her children, carry her handbag as well. She go dey march like that. I don't understand. Yes, some people genuinely miss closure, but some people, na those domestic staff, underpaid labor, na im they dey miss. If not, everything wey you dey long for for Nigeria, those your domestic staff wey you dey long for, they dey here. Chest the bill. Even person go dey come, dey do your laundry, dey cook your, chest the bill na if e easy. Or if you kuku no let you be, no dey here dey complain. Carry your bag, dey go Nigeria. Make another person occupy your space. People dey for Nigeria wey wan comot, make they take your space. Carry your bag, dey say cha. You go dey here every day, dey complain. No, you're not missing anything closure. Na those domestic staff wey you dey underpay, wey you dey marginalize, na most of them you dey miss. Tell yourself the truth. I don too see so many videos dey fly up and down. Ask many of them what they actually miss. Oh, my driver, my cook, my domestic staff, my nanny. That's all they miss. Not necessarily family back home. For most of them. Wisdom. Well, do you think she's right? Because, well, if you ask some people, let's be honest, they will tell you say they miss the grooving here. That things are very easy to get here. You see a lot of people, you move around, you see a lot of family and see a lot of people you interact with. Apart from the money, apart from the nanny and everything, no, she is partially correct o. There are people who just need some closure, you know, just miss Nigeria to see Nigeria, you know, to just see Nigeria, no be because of, no be, I'll give her 50%, I'll give her 50% believe what she's saying. But not entirely all, maybe because of the poor labor and the rest. You understand? People just want to receive, just feel that fresh air. Person just want see that guy make dey mad for street. You don't know. There are people, they are out, they are abroad house is so quiet the way that if you go outside, the person no go even see neighbor. There are people who want to go, who want to come back to Nigeria. When he's sleeping, the neighbor, yeah, his or her neighbor will be shouting, "In Jesus' name, in Jesus' name." There are people who miss that. There are people who miss all those Meshara and all those wheelbarrow pushers, Meruwa. There are people who miss hearing that in abroad. You understand? There are people who miss that particular madman in their street. Make they always go, go dey sing, go dey shout. Yeah, there are people who honestly miss that. You understand? No be only, but that's why I'm giving her 50-50 though. 50-50. Because I know, I've been somewhere before and I actually really just miss house. Like, I won't see all those guys. I won't see this person. I don't see this person. No be that. Understand? It's not entirely that. So, moving past that, let's talk about federal government suing Facebook. I would have supported Facebook o. You understand? I for say make I give my support to Facebook. But federal government is not entirely wrong, because after all, the US government have sued Facebook before, even collect money for Facebook and all those things before. They don pay fine before. So even if I would have supported Facebook, how Facebook take dey assist me sef? I have a Facebook channel that I have not been able to monetize for the past 5 years. Their customer care, their response, very poor. In fact, there is no way to even chat with any of those customers care. Okay, not customer care, like creators care. There is no way to able contact them. Their app is so twisted. It's twisted in a way, if you get to this particular application, this particular setting, going back again, trying to come back to that particular setting, it become extremely difficult. There's nobody to teach you. Nobody even knows. In fact, if you think you are setting your account, you don't know you're able destroying it more. So Facebook, eh? And it took them time for them to monetize Nigeria. And after even being monetized, yet people cannot still monetize. No, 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 no. Ain't no way I'm going to support Facebook on this one. Ain't no way. Unless they make their app very, very accessible. Make it accessible and straightforward. Let there be a customer care system, a creators care system that are responsive and can resolve issues for creators. Don't be so stingy now. Facebook is so stingy. It's so stingy to so many. I know people are making it too, but it's so stingy to so many, many, many people. Come on, man. Come on. Well, thank you guys for watching the boy Adams Link. Catch you next time. Peace.